W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Niech Bóg z wami. Zetkamy się na prvnej adventnej niedzieli, prosimy Boha, żeby pożonował adventny wiec a świeczki. Boże nasz Knieże, Ty darujesz nam znowu wesele adventa. Na Twoje zlubienia so dowierują, symy Twojego Syna, naszego umożnika, oczakować. Prosimy Cię, poswieć tule wiec a świeczki na nim. Niedzielu po niedzieli dalszą zaswiecimy. Kajż światło przybiera, tak weselimy się na Twój przykład. Svoj advent, vozny mňa příklad, čakáme veselé náhody, národ Jezusa. Kulowate adventny winc je znamio za Boha, kiż nima započatka a konca. Jeho zelene haušky sú znamio za živienie. Bóg chce naše živienie wozbožić. Wun dała nam nadzieję wosryć ćmy żywienia. Kujžu niedzielu zaswiecimy świeczku na adventnym wieńcu. Od niedziele k niedzieli przybiera światło a rozswietli ćmu. Światło je znamio za Jezusa, na któregoż przykład czekamy. Fijankowa baba dopomina nas na to, że je advent czas nakazania. Ona napomina na siebie przemyśleć, co jest ważne w życiu, a so praszeć, jak możemy nasze wutroby za Jezusa przygotować. Boże, radujmy się na Twój przykład, Tebie so uznajemy. Uznawam Bohu, wszeho mocnemu, a Wam wszystkim, myslo, ryczo, jednajo, a dobro za mnie. Moja wina, ruka, to dla proszę. Zbożną stajnią Knieżną Marię,
všich angelov a sviatých a vás všetkých, modlite sa za mňa, ke kniezy našemu. Smí so nad nami všeho mocne a milosťivé Božo a spušťujte nám hriechy, doveď nás do večného živenia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Modlmy sa. Všehomocný Božo, čakamy na przykład Twojego żałobowanego. Zahori nas, swoich wiernych, zabychmy Jemu z dobrymi skutkami naprzeczo kroczyli, a Jemu k prawicy przydrużeni, hodni byli niebieskiego królestwa. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Słyszymy czytanie z knihy Jeremia. Le bliża so dny ryczy kniez, w kotrych spełnił ja slub, który sem dał Izraelowemu domie a Judowemu domie. We wonych dniach a we wonym czasu dam Davidej wurost sprawności. Tun będzie wukonieć prawo a sprawność w kraju. We wonych dniach nazoni Juda spomożenie, a Jeruzalem będzie żywy we wiestości, a miano, które so miestu da, będzie dole. Jawe nasza sprawność. Słyszeliśmy Słowo Boże. Čitanje z prvního lista svätého apoštola Pavla Tesaloničanom. Bratia sotry, vám nech kněz přisporí a nakopí ľuboš miesovu a k všetkým, kež našu k vám, zo bychu so skručili vaše útroby a nenakážané sviatosti před našim Bohom a Otcom, tuž činže nás kněž Jezus se všemi svojimi sviatymi. Ještě vás, bratia a sotry, prosimy a napomínamy w kniezu Jezusu, kajście od nas naukli żywy być, a Bohu so spodobać. Tak też jednacie, a budźcie przeco dospełniwsi. Wszak wieszcie, kajkie kaznie wam dachmy przez knieza Jezusa. Słyszeliśmy Słowo Boże.
Kniez buď z wami. Słowa świętego szczenia po Lukaszu. W onym czasu reknie Jezus swoim uczomnikam, budzie ja znamienia na słońcu, miesaczku a gwiazdach, a na ziemi budzie zatrach ludam w bezradności dla szumienia morja a praskania żomu. Ludzie budzie ja zdychować, ze strachom czekają na to, što przyjdzie na cały świat. Przetoż niebieskie moce budzie ja so hibać. A tedy wuladaja oni se na człowieka na mročelni z wielkiej mocu a hordoznością przykadzeć. Gdyż so to pocznie podawać, zrunajcie so a pozbieńcie wołu, dokeż wasze wykupienie so bliži. Keď bujcie pak, zoby so wasza utroba nie obciążyła z nepomiernością, opiłstwom a świetnymi starosćami, zoby was wony dzień nienadżaty nie przekwapił. Wun przyjdzie mianujcy kajż sak na wszystkich ludzi na wierchu ziemi. Budźcie tuż na straży a modlcie so szun czas, zobyście byli hudni uwinić so szemu tomu, štož ma so stać, a obstać przed Synem Człowieka. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratce, lubi sestrowie kniezu, lubi wasadni. Advent ma swoją symboliku, swoje usmierenie. A z początku sme się to znowu domiarowali z tym, że je adventny więco zniżył, teksty były przedniesione skończnie prynia świeczka zaswieczona. My wszyscy przyjdziemy z naszego siedmego dnia. A tu to mamy przydać cele inne ważności, hać cyrkwinski advent. Koło nas knieży wszędzie komerc, a do cyrkwy wita nas prostota. Mamy się uwiadomić, wusmier so na to wołne. Masz so zanurić przez słowo Świętego Pisma do czytola nekak cudzego czasa, do czasa przed Jezusem. A přiwšim masz šoštož je, přiwzać kajkež je, znowa twarić, czyż je rozbite, a nowe możnościom dać szansu. Ewangelii dżęca przypowieduje nam różne wiece. Chaos knieży. To czyni strach, a lemi. Zczynik Lukasz pak přiwšim tola prahi, zrunajcie so. Nekak reka to, odčiš svoj balast, ze všemi zmysłami czekaj na knieza, a bez stracha stup jemu naprzeczą. Lade na hody, na wielki swiedzień, se te dny, kotreż oczekujemy, zda so nam to być jednore. Lade pak na to, że Jezusa z dobom też oczekujemy jako znowa przykadzacego, mianujcy sudnika świata, je nam wiec hiže češa. Haj, Jezus narodzi se k našemu spomoženju. A haj, przyjdzie zaso, nic jenož zoby posudžoval, hač nešto dobre abo złe, ale zoby wszystko do prawego zwiska stają. Nam nie trzeba być zatrach. Znajemy procu o prawy zwisk. O tajki przy każdych kemszach prosimy uznają, że sme pomocy haj wodacza potrzebni. Praszamy so, jaki by mój dzień, mój tydzień, co sem zaniechał, co mu prawie zdokonieć. Nasza wiera uczy, stajnie dawa nową szansę. A tam, gdzieś człowiek żadnego upucza więcej nie widzi, tam ma Bóg dola przeco jeszcze swoje możności, a na to my twarimy. Jezus je ważne, że zakładne wierności naszego żywienia so jasnie upraja. Hacie to nam przeco prawie, albo nic. On dopomina nas, że świat nie jest wieczny, też człowiek nic. Wszystko zmieje junu swój kunc, a tutun kunc opisuje on z obrazami a przedstawami swojego czasa. My dorozumimy so dżęca z innymi obrazami, mamy inne przedstawy.
ale to jedne ostanie. Kunc sveta, tež mój osobinski kunc, to nie je niczo, o čimž mu připodla rozmyslować. Gdyż dzieło kunc, potom dzieło szo. Tak widziane staje nam pryni advent praszenie, kotreż na pryni polaca adventie tak prawie chodzić no chce. Mianowicie, sy ty przygotowany na swoje umrzecze. Słyszeliśmy, gdyż to szos was spoczyna, potom zrunaj so, przetoż wykupienie je bliskie. Przy všich připowiedzieniach o hinieniu, o końcu świata, we všich moich strachach o żywienie, o przychod, co nam tola ważne przyprajenie czyni. Ty so nie podnurisz. Ty nie zańdziesz. To je poselstwo, któreż możemy my chrześcijanie wszemu świecie rec. Haj, tež, gdyż wszystko so kila k swojemu konci, tak tola nie pądże szo bez zmysła ke konci. Nam je przyprajena nadzieja. Tohodla praji Jezus buďte strážliví a modliče so šun čas. Zomoli by tomu, što je so stanie vučeknič a přece na človeka stupič. Reka potekim, planujte žiwienie tak a buďte živí tak, zo môžete je každý čas do Božích rukou wrócić. Advent je tuž čas, ktorým sme my křesťania tute zakładne vášnie zase bole navědomie brać. Nie oczekujemy jako jenoż naród naszego zbożnika, ale właściwie też jego przykład w krasności, k sudzeniu świata. Wobaj smiraj, advent za nas ma przygotowane. Rozmyslować o tym, co oczekują od Jezusa, co ma so zmienić, w czym chcą so sam dać zmienić. Nade všim stej, buďte strážliví a modlite so. Amen. Boże nasz Ojcze, přikažeme k Tebi, zobychme Tebi so doверjeli, słysz nasze wołanie. Modlimy za wszystkich, którzy w ćmie żywienia światła nie widzą. Zesilnij im znowa nadzieję do Twojej wumożacej przytomności. Prosimy Cię, usłysz nas. Modlimy się za opory wojnu, katastrofu a niesprawności. Niech nazonia wierną lubość. Prosimy Cię, usłysz nas. Pomaj nam, so moli nasze rozsudy w świetle wiery tworić. Prosimy Cię, usłysz nas. Pokoje a troszczuj zrudnych a samotnych. Prosimy Cię, usłysz nas. Modlimy za w naszych osobinskich należnościach. Daruj naszym zemrytym wieczny pokój. Prosimy Cię, usłysz nas. Knieże nasz Boże,
Tak se Tebe dowierjamy, Ty sam nas učiš, zabychmy na Tebe twarili, ki se živa kraluješ, boviki na viki. Modlcie so šice, żeby su mój a wasz łopor spodobał Bożemu mocnemu Ojcu. Prosimy Cię, Knieże, przyjmij dary, które Ci przynoszamy z Twoich dobrotów ubrane, Štož smíme tu na zemi Tvojej službie ukonieť, to nech nám zaručí wieczne umoženie. Przez Chrystusa naszego knieza. Kniez buď s vámi. A svojim duchom. Pozbieňme utroby. Mamy je przed kniezom. Ďakujme sa kniezi našemu Bohu. Hodne a sprawne to je. Poprawdzie je hodne a sprawne, zdobne a spomożne. Zosoči stajnie a všude ďakujeme knieže Sviaty Otcešeho mocny wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego knieza. Swoim prynym przykładzie je sobą poniżył a zczłowieczył, z tym stare zgubienia spełnił, a nam pуть do wiecznej zbożności otworzył. Gdyż znowa przyjdzie wyższu swojej krasności, dostaniemy a będziemy widzieć, na coż nie tylko czekamy do wiery na Jego zlubienie. Toho dla śpiewamy z angelemi a arcyangelemi, stronami a kniejstwami, a ze všemi siłami niebieskiego wojska, pieseň Twojej krasności, bez końca wyskają.
Woprawdźe światosy, knieże, żruwoszy je światost, czy to dla przikażemy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczenie z całej cyrkwiu niedzielu jako dzień, na którym się Chrystus z mrtwych stanął. Przez Niego, którego się k swojej prawicy powyższył, Cię prosimy. Poświęć te dary z rostu swojego ducha, zobyście nam było i ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predahać so wun dobrowolnie czerpieni wuda za wun klip, dżakowaše so, wamaše a poda jun swojim wučomnikam prajo, zmiče a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za was podate. Taktyż zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso a poda jun swojim wučomnikam prajo, zmiče a piče šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude za was a za mnoich przelata k odawaniu rychu. Čińcie to, na mnie spominają. To je potajnstwo wiry. Wspominają tuż niebieskie wódce na Jezusową śmierć a zrowastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy Ci, że Ty nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krew, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkę, po wszy ziemi rozbrojeną, a wudospełniły lubości. Gromadźcie z naszym bamżom Francyskusem, naszym biskupom Heinrichom a zejszym duchowstwem. Wspomnij też o naszych bratów na nasze sotry, kociż są umreli w nadziei ze zrowastanu, a przyjm ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami všetkými prosimy Cię, spošť nam wieczne żywienie. Ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżnu Mariu, ze światymi apoštolami a všemi światymi, kotřiž so Ci ze všech wieków spodobają. Zobychmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim habenim, dała soci Bożo wszechomocny wódce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Amen. Przeproszuję dzieci sem k łotary, k łódce naszej, pójdźcie, tworzymy wielki krąg. Kemni. Ministrant k sobą. Stupimy za tak, co mamy tutaj, możemy to rozprzestrzeć, szybko też mikro. Tak, zadajcie. Bądźcie nas. Ište nebesa, světlo Tvoje jméno, přijíž Tvoje královstvo, staň se Tvoja vola, dajš nám jim tak na zemi, všedne chlieb náš daj nám dnes, podaj nám naše viny, jako my tež podáváme svojim viníkám, a nevěř nás do studovania, ale umož nás od zlého. Niech rozprzestrzymy swoje ruce, cele szeroko. Umoż nas, knieże, od wszego złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Zmij so nad nami, a pomhaj nam. Zobychmy wotrycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy oczekowali zbożną nadzieję.
a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przed Twoje królestwo, a moc, a kasność na wieki. Amen. Tworimy wielki krug, kajż adwentny więcej wielki kruje. Przyjmiemy się za ruku. Jezusa, stajne znowa, co nam poskičiš, wołasz nas do cyłka. Rady sme przy Tebie, Ty nas sylnisz, za to sme dżakuli. W Tebie przyniesiesz nam pokoj, a myslimy sobie dziwać na pokoju na świecie. To, da się przyjemy, pokoj Knieza, być stajne z Wami. Ty jeszcze do ławki, a także tam naliła na prawo pokoj z Tobą. Leczy jenio Boże, kotryż zebiera rychy świata.
Modlmy so. Prosimy Cię, Knieże, niech święte woprawienie nas posilnia. Przez nią ucz nas, iżo na tutym zakonnym świecie lubować to niebieskie, a sodzierżeć niezakonnych hodnotów. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kłazywieniam. Dżęca by Peczich je tu w Farskiej Cyrkwi niszpo od swojbów za swojby ugotowane. Dżęc za tydzień w Kroszczycach niszpo nie będzie. Dekanatna modzina je dżęc za tydzień w Dwiemaj do Nebelčic przeproszena. W Baczoniu je dżęc za tydzień 17 godzin koncert dreżdżanskich kapałników. W klosztrze Marina Wjezda jeden za tydzień 16 godzin 30 toho runia koncert adwentny. Jutne są w Kroszczycach, pondzielu, wutoru a sredu rano 6. W klosztrze czwartk 5 godzin 30. W Dobrošicach są sredu wieczór kemsze 18 godzin. W Worklecach są czwartk 18 godzin kemsze we świetle świeczku. Cicha święta godzina przed najswiętszym jest czwartk 18:15 w klosztrze. Doma obstarania są wutoru, Dobrošicach, Rajnce a Hornim Hajnku. Czwartk, wuzacznie czwartk, w Horkach a Kroszczycach. Rożoc modli so w klosztorskiej cyrkwi niedzielu Dwiemaj, wutoru 18:30, sredu 8, piatk 19 godzin. W Farskiej cyrkwi od pondziela do piatka 18 godzin 30. W Worklecach wutoru 18 a czwartk 17 godzin 30. Dżęc za tydzień je kolekta za osadu. Seniorowie w Worklecach zetkają so wutoru 8 godzin 30 modlitwy, przyzamknie so adwentniczka. Kolpingowcy zetkają so czwartk 19 godzin 30 w swojej sydorni w klosztrze. Wutrome zapłać Bóg, prajmy za szczyrowace dary, za piszczele trójce 100 euro, za pisanie w oknie junu 100 euro. Sobotu kczyje so Mati Wende z Jaworem. Sobotu 20 godzin je druga fest pomodziny. Kemsze z katechizu za dzieci są przychodną niedzielu 9 godzin w klosztrze. Firmujomni zetkają so sobotu 9 godzin na farę. W Jasence je sobotu wieczór spilny wieczór, leca pola Budarec číslo 14. Dżakny wieczór redżaku Farskiej cyrkwi je 612 po kemszach na farę. Prosimy co jeszcze zapisać planowania dla. Koszczan gmina przeproszuje swoje senioru na adwentniczku 5.12, 15 godzin. Zajemcy niech so jeszcze hadża 2.12 na gminie przyzywia. Porad Bożej służbą, pondzielu rano we 6 k cześci Świętej Marii. Wutoru rano za zemretego Bena Waudu z Prawoczyńc. Sredu rano za zemretego Pawła Kindermana, kajście żywych a zemretych swojbnych z Worklec. Sredu też szulskie kemsze 15 godzin za zemretą Lenu Šolčic z Wudworja. Piatk wieczorne kemsze za zemretą Mariu Suchową a manżesko Jurija, kajście sotru Hanu Brezanec z Kroszczyc. Sobotu 14:30 se tak čeńca, 16 godzin se ta spowiedź, też 18 godzin, wieczorne kemsze za zemreteju dr Margit a Jana Żurka z Worklec. Potem druga fest pomodziny. Dżęc za tydzień rano we 7 za zemretego Franca Riczla a manżesku Hanu z Worklec. Dopona za osadu. Na pojednaczych za zemretego Ambroża Teichmana, manżesku Borboru, kajście żywych a zemretych swojbnych, niż po nie będzie. W tym tydzieniu so tu w cyrkwi dzieła dokończa, aż do sredy so jeszcze piszczele intonierują, a potem też te jazyczne trubki so wosują. Czwartk przyjdzie potem ze biskupskiego ordynariata tu zamówity za piszczele, próbować, jak są te dzieła uspieszne byli, z tym potem wszystko zakończone, acz na to, że piszczela ma so potem jeszcze twarić jeden lepszy przystup. Gdyż potem ino podadacze piszczele ten organist derbi, żeby on te jazyczne wosował, takie 3 metry wysoko leść na boku z jednym ryblom, a horeka do piszczeli nuc. Spočatnym se myśleli, że może to odzady być, że może się jeszcze krute instalować, to pak nie jest można. Przez ten twar tych piszczałków nucka w piszczelach je przystup do piszczeli jenoż od boka możny.
Tuż so od Boga jeszcze jedna lepsza możność zhotowi, jak może ten organizm jeszcze hore, a też jeszcze dyle. Tun rybelki sznyky tam so używa, tun wostanie, tun so zdzierży za dalsze używanie też nuckawe piszczelach, ale wotwonka se nowe repertuary ze senym obwożeniem, tak so możesz jeszcze hore, a jeszcze dyle. Tun so potom zase precz zacz chodzi, dokiż tu napolat do prospekta nie smie so mylić we jednym używaniu. To se jeszcze potom dodatnie nadziła, ale hawak su te piszcze zase używają od przychodnego piatka, możemy tak rzec. Pisanie w oknie zatworite so sredu, a gdyż su okna nucka, potom so rošte może otworić, to stanie so piatk. Tak so mamy przychodną niedzielu w cyrkwi, potom so zase porjad su na hody dere przygotowane. So veselimy na te dzieła, na te zakonenia, a też na úsledk. Wam všim zapłać Boże zromadne paczom, przyjął wam żonowane prenie advent. Widzimy so zase we peczich, też potom czma, wužičerane słonca. Prosimy Boha o jeho żonowanie. Dnes buď s vámi. Niech was pożonuje wszechmocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Życzę pokoju.